Pwy glwb i chi? Clwb Llangadog o Sir Gâr i ni. A chi newydd bod ar y llwyfan? Sut brofiad oedd e? Odyn ni newydd bod ar y llwyfan y Steddfod. Tro cyntaf i Llangadog i gyrraedd y Steddfod Cymru gyda'r main. Mae fe'n gystadleuaeth rili boblogaidd ar lefel sir gyda'r credu'r 20 o glybwyr cystadlu fyna. Felly dal ffili credu bod ni ma, ond do, fe pob dim yn oce, fi'n credu. Pa thema oedd y caneuon? Beth ydych chi ddewis? Wel, ydyn ni'n wedi gwneud fel rhywun bach o ganeuon, neu fel stori ni fan trwy cyfan. So, dechrau gyda Tir y Mynydd, Iolo fyna, cwbl bach, a wedyn wedi blino, wedi danto fyna'n gadael Iolo, gyda'n dwy ffrind i fyny. Iolo'n dwy y ddwy ffrind. Fyna'n cael cyngor, Helen, gyda Cariad Pyr Cysgwgyd, a wedyn mynd nôl i'r tŷ i ffindo Iolo gyda'r ddwy ferch. Na chi, a ydych chi gwely nawr, so bych chi'n mynd i ymlacio nawr, fi'n siŵr. O, hwnna'n neis, sa'n ferin i'r Diolch yn fawr Llangadog. Cyfi Nant Glyn, dydy Tom Jones, Tir y Mynydd a Dawnswr. Beth yw'r cysylltiad? Wel, gwahanol ganeuon ydyn, dwi'n dod yn at gilydd, so gen i Sex Bomb gyn Tom Jones a Tir y Mynydd dyn. Mae'r mam di Siomi, rwy'n actor fam, so. Gyda chi sport, o ti'n neud Tom Jones? O, Sex Bomb. Ie. Da iawn, o'ch chi di mwynhau'r profiad? Do, iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, a pob lwc. Joio ni efo strawn. Do, y good buzz. Dath Embys off llwyfan gyda Stitch. A ni dans o gymen o Stitch, dy fi. So, beth oedd y thema Lenny at caneuon Cymraeg? Sut ydych chi fynd ati i dewis Wel, cantorion o Gymru oedd yn gweud. Felly, eithon ni am cantorion Cymru ar y lwyfan cenedlaethol a mynd am y sioe cerdd a byd teledu fel cantorion, opera a sioe cerdd. A mae gwisgoedd anhygoel, ydych chi? Sut ydych chi'n neud hynna? Pwy sydd yn charge ar hynny? Wel, dros y flynydde ni wedi casglu, mae da ni llon stafell o gwisgoedd, a ni wedi bod yn twrio, a so ni wedi goffo wneud llawer blwyddyn yma. So, o gyd o lot o nhw da ni a aelodau wedi casglu nhw o gytre, so ni'n ffodus iawn o gwisgoedd. Beth ar hwydd eleni? Ie, bach yn o'r i fi, yn Aberystwyth i wisgo rhain. A fel clwb, chi'n mwynhau wneud y meimo? Oedden, mae'n un cystadleuaeth, mae holl aelod ar clwb yn gallu cymryd rhan. So mis chi gallu canu na adrodd, ond bod chi bach o moves a bod chi'n digon o derys, go for it. Da iawn, Llangadog.